Хӗллехи каникул камшӑн чӑн-чӑн кану пулсан шур халатлисен вара савӑнма та вӑхӑт ҫук. Республикӑри катастрофа медицини тата васкавлӑ пулӑшу центрне ҫеҫ раштавӑн 31-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗччен 13 000 ытла шӑнкӑрав ҫитнӗ. Ал-урана шӑнтнӑ, ӳте ҫунтарса илнӗ, ярӑннӑ чухне пырса тӑрӑннӑ тата ытти те сӑлтавӗ нумай. Салют, фейерверк. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӗсемсӗр иртмест. Анчах та сирпӗтекен хатӗрсемпе усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнманни синкеке алӑкран шаккама май парать. Хӗллехи канмалли кунсенче ҫеҫ ку енпе республикӑра вунӑ ҫын сиенленнӗ. Вӗсене ҫийӗнчех медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратаканни тата та пур. Акӑ, Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче нумайӑшӗ вӗрсе хӑпартнӑ ҫунасемпе ярӑнса шар курать. Вӑрӑм канмалли кунсенче ҫеҫ 46 ҫыншӑн киленӗҫ инкекпе вӗҫленнӗ. Тӑвайкки ытларах ачасене илӗртнине шута илсен тюбингпа ярӑннӑ 42 шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшне канӑҫсӑрлантарнӑ, шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫав ҫынсен хушшинче питӗ йывӑр аманакансем те пур. Пӗр вунӑ ҫулхи арҫын ача питӗ хӑвӑрт ҫӳлтен ярӑнса анса йывӑҫа пырса питӗ вӑйлӑ ҫапӑнса пуҫ мимине амантнӑ. Тансӑр пулса ӑна бригада илсе кайнӑ республика больницине. Халь вӑл ҫавӑнта малалла медицина пулӑшу сипленет. Ҫӗнӗ ҫулӑн пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк улшӑнса тӑчӗ. Сӑмса тӑррине шартлама сивӗ те чӗпӗтрӗ, ҫав вӑхӑтрах юрпа хутӑш ҫумӑр ҫуни те пулчӗ. Хальхинче ӳт-пӗве шӑнтнӑ хыҫҫӑн вунӑ ҫынна пулӑшу кӳнине шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтарту ҫирӗмпе танлашнӑ. Шар курнисен йышӗнче 24 ҫулти те, сакӑрвуннӑри те пур. Аслӑ ӑрурисем ытларах шуса ӳксе сивӗ ҫӗрте выртнипе шар кураҫҫӗ пулсан, ҫамрӑксен инкекӗ – пыра хаяр шӗвекпе чӳхени. Кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пек ӗҫсе аманнисем питӗ нумай. Ҫав вӑхӑтрах пӗр хӗрача пирки каласа хӑварас килет. 14 ҫулхи хӗрача питӗ нумай эрех ӗҫсе комӑна кайнӑ. Ӑна сиплеме, ӑна ҫӑлма виҫӗ медицина организацийӗ тӑрӑшнӑ. Паянхи куна хӗрачана ҫӑлса хӑварнӑ, анчах та вӑл ун организмӗ мӗнле малалла йывӑрланнине никам та хальлӗхе пӗлмест. Вӑрӑм канмалли кунсенче ҫанталӑк ӑшӑрах пулчӗ. Ҫакӑ та инкек-синкек сахалтарах пулни ҫине витӗм кӳнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӗл кунӗсем вӗҫленмен-ха, ҫавӑнпа та сывлӑх хамӑртан нумай килнине мала кӑларса асӑрхануллӑрах пулмаллине калаҫҫӗ шур халатлисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев.